Сувайд деп айтагъан гишини уланы Шарид деп айтагъан гишиден эсгериле гьадис. Ол айта: «مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم». Мени къыйырымдан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьтюп бара эди, мен шулай олтургъан эдим, дей. «وقد وضعت يدي اليسرى», сол къолумну салгъан эдим, «خلف ظهري», аркъамны артына. «واتكأت على ألية يدي», ва таянгъан эдим къолну ичине, дей. Шу баш бармакъ бар ерин салып, шогъар таянгъан эдим, дей. «فقال», о заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды, дей: «أتقعد قعدة المغضوب عليهم», оьзлеге Аллагьу Таала ачувлангъан адамлар олтурагъан йимик олтурамысан, деп айтды, дей. رواه أبو داود, муну эсгерген Абу Давуд, بإسناد صحيح, шынжыры токъташгъан. أفاد الحديث, бу гьадисден пайда. Нечик пайда алма бола? المنع من التشبه, гери урулгъан ошашлы болмагъа, بالمغضوب عليهم, оьзлеге Аллагьу Таала ачувлангъан адамлар булан. Кимлердир олар? اليهود والنصارى, жугьутлар да, христианлар да. في الهيئة, оьзлени периштесинде, وغيرهما, ва оьзге ишлеринде де, من الأفعال والأقوال والعادات والتقاليد, оьзге ишлеринде де, сёз йимик ишлеринде, адатларында оьзлени артына тюшмекликден де. وعلى المسلم, бусурман адамгъа герекли бола, أن يتميز في جميع أحواله عن المشركين والكافرين. Бусурман адамгъа тийишли бола мушриклени, капирлени ишлеринден айрылмагъа, бары да ишлеринден. ولا يتشبه بهم, ошаш болмагъа ярамай, لا في مجلس, не оланы олтурушунда, ولا مأكل, ашында, ولا ملبس, опурагъында, ولا هيئة, оланы периштесинде. Бир затында да ошамагъа ярамай бусурман адамгъа капирлеге.